Täna valmistame kohupiima rohelisest tatrast. Leotan vees 3-4 tundi või kogu öö 3-4 lusikat rohelist tatart. Peseme hoolikalt selle tatra, mille me eile leotasime, et ta oleks puhas, ilus ja mitte libe. Valame üleliigse vee ära ja paneme blenderisse. Lisame umbes 100 grammi marju. Mina lisan värskeid maasikaid, aga võib lisada ka vaarikaid, mustikaid ja muid marju. Lisame 2 küpset keskmist banaani. Ja lisame umbes 100 ml kookospiima. Kaanistame seda vaarikatega ja seeritähnitega. Ja ongi meie toorkohupiim rohelisest tatrast valmis. Lõhnab hästi, maitseme! Väga maitsev. On tunda värsket maasika maitsed. Proovi järgi ja anna teada, kuidas sulle maitses.